Aşkının Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere öksürüğü bıçak gibi kesecek olan doğal antibiyotik tarifim var. Şöyle bir adet mandalinem var. Çocuklar için bir tane, yetişkinler için 2 tane kullanalım. Mandalinamızı ortadan ikiye keselim. Şöyle mandalinamızı tavamıza alalım. Şöyle birer tatlı kaşığı toz şekeri mandalinanın üzerine dökelim. Şöyle bir su bardağı suyu tavaya ilave edelim. Kapağını kapatıp ocağımıza alalım. Tavamızı ocağımıza aldık. Ocağımızı yüksek ısıya getirdik. Suyu kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha kaynatıp altını kapatalım. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Mandalinaları 5 dakika beklettik. Şöyle tabağımıza alalım. İyice yumuşatalım bu şekilde yaparak mandalinalarımızı. C vitamini zengini mandalina antioksidan etkisi vardır arkadaşlar. İltihabı önler. Boğazınızı yumuşatarak boğaz iltihabını, ağrısını önler. Bu kadar yeterli. Fazla soğutmadan mandalinaları şöyle bardağımıza suyunu sıkalım. Karışımımız hazır arkadaşlar. Çocuklar için bir tane mandalina, büyükler için 2 tane mandalina kullanınız. Bu yaptığım karışımı 3-4 gün ara vermeden her gün sıcak olarak tüketiniz. Arkadaşlar bu karışımın içerisindeki herhangi birisine alerjisi olanlar kullanmamalı. 2 yaşından küçük çocuklara, hamileler, emziren anneler önce doktora danışmalı. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.